oras, 12 minutos mga kalabay. Ito na alas 6. Alright, ayan, 17 minutos na. Nakalabay ito na alas 6. Nalimutan pa ko ni Kuya Wins. Okay, good morning kay Kapitana Shing Encinas. Bumungad talaga eh. Kumusta nila Barangay Bugas sa Burungan, ano? At sa lahat ng mga suki natin dyan, kumusta? Magandang umaga. Ayan. Pizza 19 kita yan na, ano, sang kay Jewel.
pulis. Ang bilis ng araw, no? Tita Sheng, ang bilis ng araw. Bilis ng pag-alis niya sa buhay mo. Char ko, no? Magandang umaga, ito na itong mga suki magkarudulay na parte sa kumang gawa sa itong sinarangan samar. Naabot ito na itong signal, mga morning hayong atanan. And sugad man ito na itong mga suki at iratag sa mga panimalay, ati, kuya, nanay, tatay. Sige lakonot kan tatay, harapi, hapit manok. Pag nagpapaninaw-inaw kung hain iton makakalusot nga tupada. Pangin naman lako na makalusot. Ada di nga ni dani nakakalusot baga bubrukuray dadlakanay. Railani ko na bulang-bulang. Nakadanay gadman may ada bulang. Nahihidlaw na liwat. Kung baga nahihidlaw ko no kamot aminudo, nahihidlaw gad liwat ko no kamit bulang. Hindi maubos, buhayin kulit ang dasmata. Dali-dali lang, kaya mo pa imakuran ka. Ring pa ni Gobernador, waray ko man kuno executive order nga igin palusad nga bawal magbulang. Waray executive order itong probinsya, pero ito na aton national government. May ada, yun lang. Kaya swerte, kumbaga makakakuha ka mo yung permit. Pero siguro mga duha, tulo ka adlaw la, tinahatag danay. Kung may mga rason, mga patron, sugahit, ay di man talaga maiwasan. Pero talagsala. Maswertihay la itong LG yung matugot. Kaya tatay, ito na yung manok kagin na naropuhapan pagkapianay. Bulewe ito anay. Asikaso anay ko no habalay, bangin man lawaray padida inin kapi. Paliti anay himisis. Ito bang sugad ng panahon han nangunguyab pala. Lahat ng kailangan ibinibigay. Lahat ng pag-aaruga. Oh, ano? Arog. Kinakapianan kita, anay. Di dala, ako nala. Danangani. Arog, kuha daw dito kuhan. Di ba? Bato-bato sa langit. Uyab pala nga ni, maghatig-siring pala nga ni, pinagsisilbihan ng maayos eh. Pero pag andyan na, wala na, ginagawa ng katulong si Mrs. Ay na din na akong kuan. Kasi ang dawa na yan, hindi na nga nagagamitin palihog nga please. Aga-aga pa strike agad. Hi kay Blue Sapphire, morning Kuya Wenz. Nangihimuta pa ko no. Tita Shing Encina sabi niya, good to see and hear you again. Always naman, araw-araw, ikaw lang yata ang... Opay nga morning Kuya Wenz, Abrio, Lolo, musta na? Ada, okay lang ako eh. Salamat, ito ni mo, waray pagkabutlaw. Waray pagkabutlaw nga pag-greetings. Ay, si Endang Bagonas, yung sinasabi kahapon, Endang Bagonas. O, sa LGU lang pala yun, Endang, ano? O, may ada iton kuan, may ada kuno iton, Endang, yung sinasabi mo kahapon, may ada iton province, pero third quarter pa. Oo, sa paghapag kaya na, siguro ka nang didala ito ha iyo, ha Porlos. Oo. Hello kay Azzy Girl Abusado. Morning Kuya Wenz. Ari na naman po great ulit haak barangay. Barangay Anislag. Kan Kagawad Elina pati na kan Kapitana Marina og Zimmer. Mama Matron Ak. Salamat Kuya Wenz. Greetings from Jilin.
mamatron ko no yang at may kuan kalarakan. Ay nag-aabang ko no aklagi hiton emo live. Wow, salamat. Ah, pa Joel, dinadara ka naman sa lamin. Ang nero niyan, kumita ako may muna bit-bit nga make-up set. Ano di man good matutuhay mad eh. Kung di technician, sige daradarat sa lamin. Good morning, Wens. Sa ring ni Chulip Abarico, pamahaw kita. Hinog nga papaya. Ay, wow. Fruit ko no is life, healthy diet is healthy living. Ay, healthy diet for healthy living. Okay. Wala akong naintindihan. Hello kay Victoria Gairana, magandang morning kuya, pa-shout out ako hiton akon mother na adi naninilhig hanatad. Pag hinay-hinay la mother hiton paghamis ngan an akon tatay na pugi na adi na mamati hiton imo programa ngan akon mga kabugtuan na nangangaturog pa. Buhat na kamo dida kay udto na. Ayan, I love you Kuya Wens, ingat palagi dyan. Okay, thank you. Good morning, Maki. Shout out an Amon Big Bird, ha, Barangay 4. Big Bird daw kuno ni Tinili, ha, Barangay 4. Oo, kumusta nga dakan Manupikoy? Ay, partner. Basta, ito niya mga kalulutan. Ay, partner, baga patron yan na di da Barangay Bagtiano. Dari kita mamamasyada, partner Pikoy. Mamasyadahan niyo. Ay, madali man lang ito. Oo, magpipinakaturo tumba kita di dahil ito yung hiton erana. Tapos magpurota aton, ma-request kita hin tubig. Tapos pagtagay itong tubig, pakyan agad kita kung diri maraot at pag inom hin tubig nga diri pa nakaon. Imbis nga mamamatron, pinagaturutumba ka bangin ART at dumaraon hay. Inawat kalugon maswab. Ay na mga suki, kumusta? Ano itong baga aton niya ng adlaw inin mga kaupayan? Kaya kakulop nga adlaw, di aton sangkay nga coordinator Bonto iton Hernani, baga may da good news nga ginlabay ha aton, ano? Oy, good morning ada kan sangkay Jis Mongkil ha. Sugad man adton mga nagpakatagamtam hanera assistance. Yan ha. So, yun lagi nating sinasabi mga kaibigan, mga ganyan gamitin natin sa maayos ha. Kailangan talagang itong paggagamitan natin, makakabulig. Dire pa mamaya dito. Or ipan mamalit lang kung ano. Di ba? Good morning aton mga suki dida Hernani, ano mga taga Hernani. Kumusta itong kaluoy sa Diyos? Okay lang. Nga ni nakita ako na siya kinukumusta. Kuya Wens, kumusta at kaluoy sa Diyos? Mabay nga morning, ito na itong mga suki, habog os nga sor. Di ka na may dulong, nga dihagiwan, kung nga hapon halawaan. Aton mga naabot, ito naton signal. Saring pet ako naka-istorya kakulop, talagang pang Eastern Summer good talaga lahat mo signal ko no. Paggawa sitlawaan, wala na. Pero pag abot habasay ko no, pag natambay itban, may adaman na dara. Eastern Summer man lang kita. Sabi ko, mahina ang radyo mo. Umaabot nga ako ng Qatar, Hong Kong. Umaabot nga kami ng Qatar, Hong Kong, Jeddah, saan man sa mundo. Basay lang, hindi inabot. Oy, not din na karoy kayo magpaturi ha. Yan ang abulan iton Mayo, ha? Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar, ay nagkakamayada ni Rahin Summer Promo para han mga medical nga serbisyo.
nakabutang didi mga medical nga serbisyo ha may dahera summer promo. Magkakamay-ada promo hanturi. Ano lolo? Akon mga ikasya dida mga lolo. Ang karoyag niya magpatore. May promo. Promo la mga kasangkayan. Dere libre ha. Nalaumang ka mo. Ayan, balita mga kasangkayan. Itong Our Lady of Guadalupe Hospital in magkakamay-ada promo hanturi. Ang dating presyo hanturi in katunga nalaan babayaran. May daliwat libre nga medisina nga ihahatag. Kung may da ka mo ipapaturi, 50% nalaan babayaran. Kadinala sa hospital, pag-inquire nga, pagpalista para schedule kung saan ang pagturi. Amon gihap igin papahibarong ang tanan nga mga kadiya ospital nga magsunod la kitahan minimum health protocol sugadhin na pagsulotan face shield, face mask nga pagkamay-adan social distancing ha iba samtang aadi sa Kuban Hospital. Nagpapahibaro OLGH management. Nabubulol na ako. Hello kay Nanay Philly Ida. Uy, kumusta ka nanay? Sabi niya, good morning, Otoy Wins. Ingat ka lagi. Napuputol usahayit ang pamamati ito ng programa kay mahinay signal nga di hamay amon dapit. God bless you always. Humina kami sa inyo, no? Okay lang yan. Malakas ka naman sa akin, Nay. Signal lang ang mahina kami dyan. Pero ikaw, Nay, Philly, malakas ka sa akin. Di ba? Ito na lang, gano'n na lang ang labanan ngayon. Belated happy birthday pala kay Bianca Dagsa, ano? Ayan, belated happy birthday daw haemo sa ring ni Christy Galanggiarano. Hello kay Ana G. Morning Kuya Wens, greet kula akong asawa na aadi nagkakapit Jason Navales. Shout out kan Remy Dadali. Naglalara kunuhin amakan ngan aga pa. Tapos ako nanay Virginia Kabakaba nga nagkikinapi na. Ayan. Aga-aga pa. Damo siguro order hay Jezebel. And hi kay Arlinda Labutap. At iba na yung profile ni Arlinda. Linda, profile mo. Ang ganda mo. Nalibat kasi rin kung anak sang kay Tia Adi. Opay nga liwas kuno nga diha San Vicente Kinapundan. Good morning adi kan Mama Edna nga busy paglinabangan papaumbay na sige pamilyo. Ala pamilyo laan ay kam. Oy, maupay nga patron yan ang adlaw, dida barangay Bagti itong Kinapundan. Nag-sisilibrar itong ira kapatronan yan ang adlaw. Happy fiesta na lamang po hayong atanan. Ay hinay-hinay po tayo sa pagtanggap ng mga bisita Sumunod pa rin sa tamang protocol para maiwasan. Alams nyo na yun, ha? Para naman safe tayo lagi. Kaya makuri itong napagastos na nga ni kita ang paghanda. Tapos darang waray manggod kita magsunod hanta mga protocol. And then social distancing. And then pagkarawat ang mga bisita.
nabilinan kita lugod din sakit pag mas makuri ito, di ba? Napagastos ka na, naghanda ka na, tapos nagkasakit ka pa. Salit mga nagsisilibrar itong mga kapatronan, always observe ito natin sa social distancing. Parehas anak pinamatronan una. Natutayaw na yung gurguli. Ito, tama na, sakto na anay, naroon yan na, ditlaan na kamot ibang balay. Oo, pero kung kaya niyo maghulat-hulat lang, at paggawasit iba, ba daw kay kung akamila ang paglalao man nga magawas ka warak paghihi kagawas. Ayan, so balita mga kasangkayan ha. Kailangan kita na mismo itong maghirutit aton mga pagkakalugaringon para bisan anot pag pinaniguro sa ringgo pa man ito naton gobyerno maging safe kita kung diri kita na ogupit atong kalugaringon baga wala ito matatabo. Masasayang layton efforted gobyerno, masasayang layton budgeted gobyerno, hindi nga mga vaccine. Kung kita mismo nga mga mulupyo, dire kita na ogup taton mga kalugaringon. Mawawaray silbi. Salit, dinala ito nit aton mga pagkakalugaringon, mga kasangkayan, itong paghihirot. Ha? Higit sa lahat, itong pinaka the best nga solusyon itong paghirot aton mga pagkakalugaringon. Kaya waray may himo itong aton mga doctors, waray may himo itong mga vaccine. Kung itaton mga pagkakalugaringon baga inaabuso natin. Salit inin tulungan po natin ang ating sarili. Exercise anay kita. Labi na din at may mga hangover. DJ Lux on the mix.
Nung na mga mahal sa buhay, naging bayaan dito habalay. Tuwing ka makalilipay, paghanggupan imulalay, yan pangampi kalitatay. Mga anak ng asawa, nagbabantay na bintana, kay Panginoon umabot ka. Umangkon mugtungan patun, kalibay hira na bunyo, ununhan mo pag-abot. Ang magkalinga nakita, naglanggaan mga mata, kabila pa, iyan ka na. Kung ikaw nahihilaw, kaya tukaha ipangaluka, mga waray ulianay, luawa at layti uksama. Kung ikaw at tuhalang yaw, pastilan kamingaw kapungaw. Tungkol lang mga mahal sa buhay, nagibayaan dito habalay. Ang diskwitida halata, ang Manila magindara, kalipayan ang pamilya. Ang darama nakaplagan, pag-antusan kakurian, makauwi unanan. Diri ka ba nahihitlaw, ang tubangan tagay-tagay, ay sinurwa kinilaw. Hilulungan hiluna, nagbabato nagkatawa, ang pagkita apurira. Upo, ah. Anaminudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini pagkitan, naimugsula inihan pakuran dito halawaan, agitaw upunan pagkuranan kwatang agin sa pragdi congressman. Halana itsahi pang ang pamurutan, kundiri mata mo silhigaw iha paanggalan. Kay mo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, isang panguran ay padalang kay papayungan. Kuya Wenz. Gusto mo bang sumaya? Halana itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggalan. Kay mo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisa pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ng sunod-sunura, kay bagin mahulo si kapitan ug himayura. Pangailay tira pagsayaw ug pamustura, ay ahay kay basiganahan pahira hitira pagala. Halana itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay namong padidit masunod nga magkukurat sa
pastilan bisa pa umura na pagkalang kay papayungan. Kaboses mo. Kaboses mo. Kaboses mo. Kuya Wens. Kuya Wens. Pelicano. Abreu. Enjoy kasama. Alright, ayan, 45 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 6. Ana minudo Ang pinayungan. ungan kaupay daw hini ay ahay hini pagkitan. O yan, kumusta nga dahil ito natin mga suki di habagtong. Bisperas nga andaman yan habagtong. Tupunan panguranan kwarta nga kinsa Okay nga bisperas di ay yung atanan. halana itsa Hello kay Joy Daganyo. Good morning. Greet ko lang kuno ako nanay Nora nga nagsisinayaw imo background music. Salamat pagbasa Kuya Wens from Joy Daganyo. di masunod nga magkukurat Ay kay Adiel, Wins kuno pag-greet ako. Happy birthday kan Ate Annabel Gayuso nga da barangay Tagpuro. Stay healthy and safe always. God bless you and family. Thank you po Kuya Wins. Di ako makakomment kasi di mo pa po ako gina-accept friend request. Morning Kuya Wens, pakigreet diyo kan daw kan Timoy aadi nag tipagbabaligyahin pipino kay waray munar. Charlie ano to, Cabas. Hello Kuya Wens, greet ko la makahig family di barangay Timala Giwan na always namate iyo hiton iyo programa. Thank you. ikaw ihapaan Jessica Makahig. kay damo padidig masunod nga magkukurat Maupay nga patron hangatanan nga taga Bagte. God bless po from Delia. permiha nga sunod-sunura kay baging mahulo si kapitan ug himayura pangailay tira pagsayaw Sabi ni Virginia Ablay, belated happy birthday Lolo, more blessings in good health to come. Kuya, gawas na kita kalendaryo. mamuruta 41 oh, 31 pa lang, palabas na eh. 41 ba kaya? kay damo padidig masunod nga magkukurat sa pastilan bisa Numero lang daw yan. kay papayungan. Walang problema. Hello kay Jess Mongkel Dida Hernani. Oo, thank you ito na ay mo always paghatag info ano ito naton mga ito naton mga binubuhat nahitatabo nanihitatabo din ha probinsya itong Sinirangan Samar ano. Kaupay daw ni Kakulop nga adlaw itaton sangkay Jess Mongkel naghatag gihapon another nga halawaan agidaw upunan pagkuranan kwarta Jis Mongkel po ay ito aton coordinator di dahil Hernani. Bangin may dadi da bungto iton Hernani baga nanginginahanglan hina bulig. musilpi O try lang niyo inin kontakahi Jis Mongkel. Mismo dat iya Facebook i-type search and type Jis maumura Mongkel kay papayungan. para inin maayudahan ka mo kung ano iton iyo kinahanglan ha. Pangin man la ito iyo kinahanglan dahil iton usa nga programa nga pinaabrihan ni Governor ni Governor Ben Everdone magigiyahan kita ni Sangkay Jis Mongkel para makaabot ngadto kung ano iton iyo baga kailangan mga makabulig para ito yung mga kalugaringon ha. Kakulop mga kasangkayan na may dadaw sa rin pa niya Sangkay Jis tulok ka igkasi niya mga taga Hernani na nakaabilhin na financial assistance pinaagihan na programahan AX ton atong probinsya Kay damo era Marvin konsultado nakakarawati na 4,500 parahan na medisina kaniya Mrs. Oo. nagsun Ito asawa ni Sir Marvin, CS in here, ano? kapitan O, may ada medisina nga ginapapalit pa. pangailay tira O, yan, o, maro irahin na bulig. Ito na ito na provincial government. mahira O, ano ang may mo ito na itong probinsya para makaayuda naman la sa kunting pamamaraan. Adto ito na personal nga
pamilya ito naton mga mulupyo lalo na kan Sir Marvin. Sunod nga magkukurat O sa paghihapon na ngaran ni Manalina Boko, nakakarawat gihapon inihiyahin na 7,600 para han medisina gihapon han iya bugto nga hiya Manalisa Lacro inin baga mga ayuda para inin madugtungan iton panginginahanglan iton pera naton nga mga kabugtuan. Tidak habong to hiton Ernani. nga pinayungan And sugad man gihapon 6,500 nga dukan Leonie Candido para medisina gihapon ni iya nanay. dito halaman Oo, inin importante man gud ini mga kasangkayan. Siyempre, diri naton itong baga inaaro or diri naton itong ini-expect. pamuro Itong mga higayon nga nakadana hit aton na kinabuhi. Nawawarayan kita. Isa ring pamananak barati yun. Bisan pamatburabod, danay hinuhubsan, di ba? sa pastilan isang paon Labi na partihin hospital, health, ito naton pag-i-restoryahan. Kasagaran talaga aada inin nauubos itong budget ito naton mga kabugtuan. So paano naman la kung inin aton mga kabugtuan nga waray ginigiusan, waray mga pakabuhi, kundi nga mga minarotimot ba sabihin na lang natin nga hiagi. Tapos magkakasakit pa, mau-ospital pa. So dako nga problema nira. Okay, dida palahin ada buligit yung kalugaringon kay waray ta kwarta sa hipag di kita makakakuan natin hospital, di ba? May ada ito danay mga mentalidad nga nasugad hiton. kay namong Unang-unang problema hiton na pamilya kwarta. tilan isang Labi na hin na magkakasakit, may ada nagkakasakit sa pamilya. permi Salit itong mga nanay, labi na itong mga nanay, mga kasangkayan, gumagawa ng paraan. kapitan Mga herbal kanito, pagbabaka sakali ba, nga bangin man la, dumarahin yaw ugma Salamat Lord, di na kami mapapagastos. siganahan pay Diba? So, hini nga mga nag-aabot itong kinabuhi, itong tao, nga dire naton linalauman nga maabot. Mga simpahiton na binabati, mga kasakit, rimalaso, kinabuhi. madidinig Pag ada iton atong provincial government para umalalay. umura ng Oo, kumbaga abre itong kamot nga baga ano ka nga makatalwas ka itong nga mo dida kinamumutangan. Inin aman itong mga hospital libre naman, di ba? Aton mga panggobyerno nga hospital. Amo nga ni nga hinahinay nga ginko kumpleto aton mga hospital, di ba? Para diri na kita mangadto ha iba pa nga mga hospital, pribado nga hospital. inihan sa Ngadto ha syudad, Tacloban. unang pagkuranan O hinay-hinay pinan ko kumpletuhan iton aton mga hospitals. hala na itsahipan ang pamuro Ada pa nga ni iton allowance iton bantay. ihapag Sinasagot pa iton provincial government. masunod Ay da pa programa nga paghatod iton mga pasyente nga waray-warayan good kay papa or kinukuha dito iton balay para madarala nga din hospital. So siring pa Tagalog puspusan ang ginagawang mga pagtulong iton aton gobyerno probinsyal. Din ha probinsya iton Sinarangan, Samar. Paulit-ulit po natin pinasasalamatan ito natin mga leaders nga nagkakaurusa pagkaya na sana magtuloy-tuloy kay para diri iton aton mga mulupyo baga kaero mga leader nga ni nga di nagkakaurusa ba daw as always ring pa hadi pa tikang pa hadi na eksperyensya na naton pagawaray gud mga ngadtuan. hala na itsahipan ang So pasalamat kita yan nga pagdiri aros nga tanan na nga panginahanglan hiton na mulupyo hitong probinsya. kay namong madidinig May da kita nakarawat sa kulog nga reklamo, di ako sure kung kay siwaray pa naton makaistorya iton era mayor. kay papayungan Inin naaro yung bulig haton kasi ginsidngan kuno hiyang kay ay gusto niya dumaraon ha provincial government. bakura Pangarohin ayuda. tira pagsayaw An kaso kuno inin ginsidngan kuno hiyahin aduno kon usa nga individual didahin munisipyo. hala Diri ka pwede kumadto ha Kapitolyo kuno nga diri ka mo maagi ha amon LGU. anami Sugad nga nito.
Pag napausa kita, di kita marambangin ang iyala. Daw hini ay So again, biberipikar ito naton. Naimugsula inihan Ngayon, karuyag naton makaistorya personal, ini nga nagrereklamo, ini nga tao, Watang kung hin o partikular nga individual, didahan usang LGU, ito nagyakan hayang sugad ito nga. Direk ka mo pwede hingad to ha Kapitolyo kung direk ka mo umagi didihitan na LGU. Kaya mo pandidit masunod nga magkukurat sa Kaya nangangaroon tahiya himbulig. pagpadalang kay Nga baga maiha na, hasta nala ko nung baga nakadamo, nagkumpleto na nga niya mga requirements eh. Pero baga parang walang narating, waray na hingadtuan. So i-verify ini naton nga sitwasyon kung mamati ka man yan na ikaw nga nag-message sa aton na kakulop ay kung masugad man sige ay ako na mismo iton magios. Try natin kung totoong dire po hingad to ha Kapitolyo pag-arohin bulig kung dire maagi iton LGU. Ayaw naton susugara itong kay dire maupay sahig kung ungod man ini, ha? Ay imbis nga mabulig kita hit aton mulupyo, kaya mo pag kita palugot nagahatag yung problema nga makapagpaluya kita. isang pa Imbis nga bulig itong ira ginaaro, parang madidemoralize damor hera nga nagkakasakit. Di ba? nura kay baging mahulo si kapitan Bisan hin-o pwede dumaraon ha Kapitolyo. ilay tira Bisan hin-o pwede kumadto ha Kapitolyo pag-aro yung bulig. pasiganahan pahira hitira pagala Try naton ining coordinator kung ano iton steering hit coordinator kay pag ko hiya kung iha pa may daniya may maraman ako kung hinutira coordinator kay nagsumat mahihain hiyang bung tuhaak. sampas So diri na la iton anay naton ngaranan kay biberipikar pa naton sakto nga istorya iton. Ay waray pa kita ito bati luyong aside iton inila pala nga nagreklamo iton atong binati. anaminudo Inin ginsumatang ko hiya nga nakdaraon ngadto hini nga tawo amo init iyo coordinator dida. hinipan kita And then sumati ako kung ano iton iya reaksyon ano iya isisiring hay mo. nagidaw Kung bubuligan kaniya salamat. naging sa praktik Isumat laha kung ano iton iya magiging kabatunan hin daraonon mo hira. Iya. kundi Kung aton coordinator. ikaw iha pa Ay kung masugad man kaya mo pandidit bangin visit coordinator dire dire hiya makaya magiyahan pakadto pag-aron bulig sige personal ako hay mo nga makadto mabulig. Malusad kita dito naton na programa anay para matagan ka hibulig. Pero syento i-verify anay naton na ano ito na eksakto nga istorya nga iti mo mga papel dida nga ginsisering nga kompleto ka na. Na ano itong mga kulang pa para iton imo pag-aroon nga bulig haing ano ka nga programa mahiya susulod ay damo iton mga programa iton naton gobernador Governor Ben Evardoni di na probinsya iton Sinarangan Samar apo pwede naton maaruan him bulig salit amo ito kukulawan naton kung ano nga klase him bulig itong pupwede haymo nga haing ka pupwede nga programa iton aton gobernador nga makaaro ka him bulig. daw hini Pero iton nga mayakan nga dire ka puy kingadto naimugso Kapitolyo kung dire ka umagi di diha amon ha LGU mamati ko dan pagkuranan kumbaga saring pahit kabatanan masyadong harsh naman. Di ba? sa hipang ang pamurutan May nga nagpapakadirekta nala dire na nangani na sasaret itong LGU nangangarong bulig, di ba? sunod nga Mas maupay gihapon kumbaga ininhahatag kita hing kortesiya kay papa aro kita himbulig pero mag-aano man aton mga mulupyo nga naaro himbulig nga dito na mga leader sa lokal kumbaga pagbubungol-bungulan di ba mayada ito bato-bato sa langit mayada pira nga LGU orog labis na pag-abot nga dahiton usang ahensya dahit LGU nga baga gimpapabalik-balik danay dire natatagan hin requirements baga nakadanay nakakasubo di ba baga inin makuri man kita gumamit yung mga termino nga kunano basta mayada ito so tingnan natin kung ano itong papwede mahimo naton ha
Kundiri Ayaw, nadiri ako itong susugaron iton nga. kay damo panitit masunod nga Nanginginahanglan na nga ni. Idaran na. Oh yes, may edad na ini. Kairawan taon. Tapos parang, I don't know, lura parang gusto nating patunayan na kita aada posisyon nga. pangay Waray ka magagawa without me. Huwag pong ganon ha. ganahan pahira Sa aton gobernador, sobrang kabuutan, abredo, nga tanan, nga mga programa, abrihan para lang makadaraon ito at mga kabugtuan. Ayaw niyo, magpinanadlo ka. ikaw Amasa rin ka mga dere, pwede. kay damo panitit Sana dere iton ungod, ano? Sana dere ungod. Eh, paumuran bangin papayungan ngayon sana dere leader iton nagyakan hiton dere din sana civilian la nagyakan hiton. Ay kung usa kang elected official nga nagyakan hiton hinusang individual naimugso mo mulupyo ito nimo nasasakupan naging sa serbisyo pag dere ka mao pa nga klaseng leader. uranan kwarta nga Di ba? ni congressman Ayaw naton susugara kay ipang pamuro imbat iyo kasing-kasing pagbulig ko na siya naman la. ikaw iha panggala kay damo panitit masunod nga magkukurat sa pastilan Nga nagbanting la iton aton baga talinga. papayungan Parang sinasabi kumbaga, I don't know, akong lain paganda, parang nayakan kita, waray mo magagawa, kung waray ako. Parang diri kayo entertainon ang kapitulyo pag diri ka umagi haakon. Parang ganun ba? Kawawa. Masugad nga ni nga tanan, baga nako. Ay kamuhit panonood mga kasangkayan, ha? Bisan hino nga mulupyo hiton Eastern Samar nga talagang nanginginahanglan or may umabot nga rimalaso simbako diri naton ginunahon na kadita man talaga ini-expect nga mga nagkakaabot nga diri mag-upay tat kinabuhi hinubangani naman it nagunahon na naglalaom iton di ba waray diri na kaya hit aton baga pamamaraan daraon kitahin pupwedihin o nga maaruan nato himbulig abredo itong provincial government po. Ay kamo totoo gumasan nga di ka mo pwede kumadto kay di ka mo anay umagi haakon kun may daman magyayakan nga ungod din suga dito. Adag may da kita mga coordinators. masunod nga Oo, daraon kamot aton mga coordinators. isang pangumuran ay pagdalang kay Ay amo ito nga hera dida para hera iton magin eyes and ears and magin kamot hiton probinsya nga magin madali iton pag hatag hinbulig ngadto hiton ng mga tao nga nanginginahanglan. Asya era ada dida iton nga aton mga coordinators para madali niyo madadaraon. Hera ito nagsiserbi nga eyes and ears ngan kamot hiton naton probinsya. Para mapadagmit mahipadangat haeyo iton anuman nga po pwede mahibulig it probinsya nga dahayo. may daw hini ay ahay hini pagkit Dere pwede nga waray coordinators waray hayo ma-assist di dahiton iyo lugar madirekta ka mo ngadto haigbaw hinugal paron una nga mga sistema waray dere nagiging epektibo itong serbisyo itong probinsya. O, yan na kaya baga kinasing-kasing ang tinud-anay itong serbisyo nga ginahatag it atong provincial government amo itong nga nanhatag hirahin mga coordinators. nga mag Oo, labot lahat itong may mga shock absorbers pa ito hiradida. ay pagdalang kay Ada pa labot pa itong mga coordinators may da pa naton mga nagsasarang nga baga eyes and ears daman ngadto hiton nga mga coordinators naton. Gets niyo? Aton mga coordinators may dada maiton hera another pa atong ang mga tao nga nagbabantay hayra. Kay tumuod kita madere, danay may ada coordinator nga namumulitika. Pag dere niya sangkay, di niya kilala, etcetera. So, asa itong gamit itahadi nga nasunod. Pag dere ka na entertain hini nga coordinator, dito ka sa isa. Oo, PM nyo lang kami kung hino itong po pwede niyo madaraon. Tapos pagka sumati kami niyo kung di naraon na kamuhan coordinator, ng kung ano ang ginsaringhang coordinator hayo. Kaya kung baga dere ka mo pumasa itong dida pangada, nga di kita didiha. Kadi ka mo haamon. sa pangumuran ay Ada harapang yaufe, pagayungan adi ako, PM niyo kami.
nga sunod-sunuran. So, waray na kamo siring pa ano man nga rason. Waray niyo lilisuan na nga masiring kamo nga waray man kami itong tagda. Kaya adi pa, may da nasunod hayara. Kay masiganahan Diba? Kaya may ada ito, hindi natin ito naiiwasan. Iba naman, nga rason dan ay talagang sobra busy ito natin mga coordinators. kundi May ada pa another ina-assist, ada pa ka masunod. Sige, unina, pagkahuman hadi, kamo naman, so ganiton. Pero kung di na kaya, darang emergency manggod, daraon kamo nga diha iba. mura nagpagdala Diba? kay papayo. Nga di ka mo, ano dalat mo upay kasi busy hisir kuan ato iyo coordinator di kailangan namon hin ganito na. So, diyan tutulong kami. Oo, kami na iton ma-action kasi busy atong coordinator. Sige, ma-assist kami iyo coordinator. Tulungan namin kayo, ganun para smooth ang lahat. Oo, mahipadangatin eksakto itong mga kalungganayan nga dapat matatagamtaman hit aton mga kaprobinsya. Di na sinirangan summer. Odo nga 6 minutos makalabay ito na alas 7. upay daw hini ay ahay. Tini do kutsara, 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 tini do kutsara. Ini nga mag-asawa. Ang trabaho lang nila, kada pangakula. Ang binubuhat nila, pagbungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisan, abay nira, mga silya. Danay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga dupo, pilog nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Ini nga mag-asawa, ang trabaho lang nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, pagungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisa, abay nira, mga silya. Kuya Wens. Iraging hihimo, tusok sikwat budla, danay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga dupo, pilo nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Tini. Alright, 10 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Hi kay Maribel Robias Ida. Good morning. Good morning ko no, Busaynon, Ida's Compound. Lalo na yada na mamati. Mo programa. Kadako tunog era radio volume ha na iko kalaw Kuya Wins emo boses.
Hi kay Janet Eda, Riden Sarbano, Noy and GP. Ayan, Tunes Eda, sayawi ko no. Sige man imo kisi-kisi, paghika, chat-chat. Salamat daw. Ini nga Ay, thank you Jan ha, Busay. Maupay nga morning po hayo mga taga Busay. makulatira. Maupay na aga kuya, shout out kan sa Easter Yakit Arganda, Claudia Yakit, Loves Nadoris Yakit, Washing Hair, and Santa Maria Antipolo. Mabusog lagas nga. Keep safe po din kayo dyan na Cindy Yakit. Ang tinidur lala. Pabati po kan Ate Emalyn, Ate Rinalyn, Bebe Zia, Papa Umbay, ngan, Mama Edna. Isa Yan, salamat pagbasa. God bless po sa Angie Cabanillas. na Syria. Good morning Kuya Wen, sa request regards to my family. San Roque Mercedes, kumusta ka mo dira San Roque? Sa ring ni Belia Orokay Kainong. Mahulog hati tinidur nga duko. Pilo nga kutsara. Good morning, pagrit ka na Marco Adrian Baldoza Tanawan. Happy birthday! Birthday ko ngayon yan na. Ha ha ha. Happy birthday self. Salamat Kuya Wins. Din hinala ako Kuya Wins mag-chat direct kasi ako makakomment. Salamat Kuya Wins. Yung greet na lang iya kalugaringon. Sige Marco, happy birthday po hae mo ha. Galing sa akin. Stay safe and healthy. Kahit walang handa, kahit walang pera, kahit ano, basta birthday mo yon, pasalamatan mo si Papa God. Kutsara. Tinido. Sana ay marami pang birthday Kutsara. ang dumating sa buhay. Asawa. Ang trabaho latnira. Kada pangaunla. Ay kay Wilfred, sige accept kita pagka may mag-out dito sa ano ko. Pagungitan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki. Ang kutsara babae. Morning ko no, Sir Idol. Shout out ako ito na mga taga-sulat proper og hit nga tanan nga Sistyu family. Ngen Aklaw family. Salamat po sir. God bless you more. Sir ni Conching assist you. Ay sa mga taga-sulat. Uy, kumusta nga nga may tigbaw? Hati Oo, kadungan hanak pag-celebrate ang birthday, patron ngayon may tigbaw, no? pilo nga ko. Taga may tigbaw. Karagito. Kumusta ka mo ada? Tini do kutsara. Tini do kutsara. Tini do. Kutsara. Shout out ko nung padiha Barangay Bagtong Salcido, patron yan na ganda madiutay. Patron ba Bagtong o Bisperas ang kay Joel? Kutsa. Bisperas, Bisperas pala. Philip, Sawa. Vice Mayor ng Salcido, ngan kan Ma'am Joy Garcia, salamat han imo pagbasa, keep safe always. Ang binubuhat nila. Pagbumithan baba para Pangaon ko no, nagluto ako fried rice. Sana all fried rice tapos bulad. Wow. babae. Kasal halamisan. Nakadatim lamisa fried rice tapos o di kaya bunay, kaya bulad, naks. Ang binubuhat Sarap. Imagination na lang tayo. Danay nagbibingkil. Mahulog hatiin. Pa-request ko no kuya hingiwan nanon. Iyagiwan nanon W, giwan nanon. Itong luto. Amod din at mga sinibilyan ng mga tirada. Hello kay Manilyn Rani do, magandang morning. Greet ko la po tanan ng mga taga Barangay Tugop. Happy Fiesta ha iyong tanan. Thanks kuya. Oy, happy Fiesta gihapon na Barangay Tugop. Basta Mayo gud ano, damot ton selebrasyon. Damot nagbe-birthday, damot ton magpa-patron. Alright, ayan, nag-request ang giwananon. Ang mga giwananon
mati ng buligon, maupay ng buutan, respetado ng kamakisasangkayon. Mistiin tagusyado, kahin ka maduruto, mabaog sa nun salit, bisan diin ko magtukilalano. Ang higin paparayaw, itumbong tuhan iwan, permila marisyo na dugang asenso punto nga mahimyang. King ka makaruruya, kamahusay pagkitaan, labinaan matahungan, maupay nga airport kay ginabrihan. Aadian mga barangay, sulod ni poblasyon hanggiwan, GT Kansas ng kabitunan, tulay ng pati itong sawang, dubarok butak ng lakason, hospital village sa housing iton, haywag kang puyong sa lugbuntol, bukaw alingaro. Dalaragan ng kagdarao, lupok pati ang Santo Niño, harit swelba na hangan na, bakwag pati nga't hati mala, maya na surog gahoy kubon, hasor Pasipiko at Tagtuon, sabaw tay barbo kang dahay, pati ang tagpuro. Ngulos baras pag namitan, islahan kalikuan, kita tagusyahan kadaman asyaan, ira naruruyagan, labi na iton panaaran, dapit nga karatuan, halos bugos na kalibutan, na dayo nga tuhas sulangan. Suluan, nandiritso ha Umonhon Island, tinian una nga dinuungan, ni Ferdinand Magellan, may wawalo nga kabaranggayan, kasuburan kula si kagustuan, kanawayon habak pagbabangnan, pitaugan inapulangan, may ada uupat nga barangay, hais lahiton manikani, boy nabistangan ang banaang, Amoraon upon ng San Jose, ni mga barangay Hatubabaw, San Antonio, Trinidad, Camparang, pati ang San Pedro ng San Juan, ng Victory Island. Kung kamo mapasyada, ngadto dapit hagiwan, diri makaharlo, diri kabarakan kay may kamurayawan, maghusay ngan buutan, itong kababayinan, ang mga giwanan, mag-ubay ng imo katatapuran. Ang giwan progresibo, punto nga respetado, salit kindadayo damo, nakadto kay buntong na malimpyo. Sipot sugat kay isdaan, hitamon kadagdagan, magrasa pastilan kung makatabi ka, di ka magmamaan. Sugat hitong kinis ng banagan, nanging sinog ba nga surahan, magsakamulog ng sulisugi, nandag ko nga marakaraan, may pulikon na linubihan, nganin tinoon na palawan, padi sa kinilaw pastilan, ayunhan kadamaan. Kamon ako tilang gala, lapu-lapu hangit ng pugita, balok puraw lusod maya-maya, mulmul kalapiun mamatas pa, tarukitok dapat sirik turingan, noos masaglapas pinurutan, damok pait at matikilawan, habong Tuhan giwan. Ini nga mga kabaranggayan, nga akong gintinan ngaranan, bibirala indihan kadaan, nga sakupan giwan. Panhanggiwan, pati na ang istengan norte ng mga kaislahan. Ayan, okay na mga taga-Giwan.
Hello kay Rovi Makawile Bustamante. Magandang umaga sa iyo. Maupay ng buutan, respetado nga ka makisa. Again ha, pahibaro para nga dahiton aton mga suki. Kahin ka maduro, Dim pahibaro paligbisan para haaton nga tanan. ilalado. Ang Yan ang bulan hinin na Mayo. itong bungtuhan hiyo. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General Makator Eastern Samaran magkakamayada hera tinatawag na Summer Promo parahan mga medical serbisyo. Labi na Magkakamayada promo hantori ang dating presyo hantori ay nakatunga na laan babayaran. Mayada libre nga medisina nga ihahatag. poblasyon Kung may ka mo ipapaturi 50% na laan babayaran. dito. Kadina sa hospital pag-inquire ngan pagpalista para ma-schedule kung saan ang pagturi. Ito ay huwag kang puyong sa lubunton, mukaw alingaro. Amon gihap gimpapahibaroan nga tanan nga makadiha ospital nga magsunod la kita minimum health protocol. Sugadhin pagsulotan face shield ngan face mask ngan magkamayada in social distancing ha iba pa samtang adi hospital. Biko at Nagpapahibaro OLGH Management. tanggahay, pati ang tampuro. Ngulos baras pag namitan, islahan kalikuan. Kintatagusyahan kadang anasyaan, tira naruruyagan. Labi na giton panaaran, dapit nga karatuan. Halos bugos na kalibutan na dayo na tuhas sulangan. Happy birthday nga dahiton ako na guwapo nga patod haburunggan. Paul Bidonia. Ayan, dati ini ang taga Matarinaw. Yan na, di rin na taga Matarinaw, taga Burungan na. Good morning ada kan Paul Bidonia. Ito ako na guwapo nga patod di daha Burungan. Nga kay Ate Eva Biato. Umungon ay dan, Ayan, magandang morning po di daha yung atanan. And Ferdinand Marcela, may wawan lumaka. Mano Paul, Kasuguran kula sikat, ay kaadlaw naman yan ang adlaw. Siyempre, tatagan tayo kawhin na kanta kanang kaadlawan nimo. na barangay, hais Sana harayo ka manggad. Sana kung ngadtula ko yan ang Kapitolyo, agiantay ka. mamurawon ko po ng San Jose. Bisan ka makapagpais na kaakon. Happy birthday nga na sugad man ang atanan nga nagseselebrar ito niyo mga adlaw niya ng adlaw. Happy birthday po kayo. Pati ng yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi, nganhin maupay nga kabubuwason. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi, nganhin maupay nga kabubuwason. Bisan kun kabusan ang kahimpang, amon laging hahatang, kuti ay gabutan. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinod nga gugma, waray katapusan.
kabusan ang kahimtang, amon lang hinahatag, buti ay ngutang, anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright, ayan, happy birthday po sa lahat na nagsa-celebrate ng kanilang kaarawan today. Lalo na sa iyo, Manopol, happy birthday. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ay, good morning, Kuya Wens. Maaro gad kunta ako himbulig kay Tagan kaun ading coordinator niyo. uhi, ngad Ginpipinan pili man la iton iya binubuligan nga iya mga kasangkayan. yan ang adlaw, An mga tinuod lugod nga nanginginahanglanhan bulig. ngiyap namon ikaw, Ginkarautan na akon requirements pero hasta nga da yana waray pa man. Ano daw la iton maupay? upay nga kabubuason. Ano ini? Bisan kun ka Paintindi. ang kahimtang, amon lagin ha, Na coordinator ginpipinampili la iton nubuligan. kasing Amo ba? punuhin pagtuman, ang tinuod nga gugma, waray Reply daw. Ito na coordinator, ginpipinampili la itong bubuligan. Tapos nagpasa ka na hin requirements sa nga daya na mapira na kasi mana, ate, kuya. Kompleto ka na hin requirements. Sino na mo gimpasahan? Ang coordinator? Hindi naman usa. Tama itong kuya, may da ka mo mga coordinator nga na ano yun? Napalabi-labila. Ano napalabi-labi? Napalabi-labila kun hinula iya type buligan asya la iya bubuligan. Pa-importante daman. Ganar. nga butang, anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinuod Ano ka nga bunto? Din ka nga bunto? waray katapusan. Oo, ini na palihog po. Anbong to, ngahin nga, adi nga usaliwat nga nagpasa na hanim requirements kung ano. Din kaliwat nga bunto. Sige, tatawagan tayo itong coordinator kung hain ani mo papel, ani mo requirements. Yan ang adlaw, Ang palabi-labi. adlawan, ang hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan kauntahin halawig ka kinabuhi, nganhin maupay nga nabubuason. Ayun, kung feeling niyo baga diri ka mo kampante hiton coordinator nga dahil iyo bunto. Oo, try niyo PM ako. Ikaw magmalipayon, Okay, para bangin may magawa ako para hayo. Ha? halawig nga kinabuhi, Basta ito na importante, kumpleto ito niyo requirements. Ha? buwason. Bisan kun kabusan ang kahimtang, Hindi ko lang maintindihan ano ini nga danay na palabi-labi. Anong palabi-labi? kuti ay nga Or baka mali lang mo ka-type. Paki-resend otro. puno Itong klaro. pagtuman, ang tinuod nga gugma, waray katapusan. Hello kay Ate Bibay Bayudang, magandang morning. Salamat sa pag-share. Kay Appleberry, good morning. Salamat sa pag-follow.
Palabi-labi, pa-importante, asya na iton kuya. Ganun ba yun? Palabi-labi, pa-importante. Sige, istorya kita, chat kita, or tagikit im number, tawagan tayo ikaw. Sumatiak din ka nga bungto. Biskan na't di magsumat kung hinot coordinator, hibarola kung rin nga bungto. Okay na iton. Okay na akiton. Paki-anot imo number nga diha akon, tawagan tayo ikaw kung hamantak program. Kasing-kasing punuhin Try ko kung kaya naton maglugaring nga duha ngadto Kapitulyo waray para i-process iton nga imo kinahanglan na bulig, ha? Sige, kumbaga busy it amon mga coordinators, kumbaga dire ka mo na papansin damo na mangguna kaluwat kamo. Try niyo PM la niyo ako ay para bangin ma-assist ko kamo. yan ang adlaw imo kadlawan ang hingyap namon ikaw magmalita Hello kay Zini Buhawe, magandang morning, salamat po. hinhalawig nga kinabuhi nganhin mao Ayan, sa 26 na bagong nag-follow ngayon, si Apple Berry at saka si Zene Buwawi at yung iba pang 24. Maraming thank you po sa inyo lahat. ang hingyap namon ikaw magmalipayon tagan kaunta hinhalawig nga kinabuhi nganhin maupay Napapausa lang kita kay ano nga mayada sugad nga reklamo. Itong instruction ay tulungan ang lahat ng nangangailangan. Tingnan kung hain hirap po pwede nga programa hit aton pinanabrehan nga programa. ay gabutan Ayun ang pagkakaalam ko sa pagkakasabi ni Governor. kasing Buligan ang tanan nga nanginginahanglan. Kulawi kung hain hirap po pwede nga programa hiton nga aton pinanabrehan nga programa. Waray man instruction nga nasa ring unaha it iyo mga kasangkayan, unaha it iyo mga best friends, unaha ito niyo kilalala. Waray instruction nga nasugad. Takla na nunumduman anyakan la ni Governor, buligi ito nanginginahanglan. Kulawi kung hain hira nga programa po pwede. Damo iton aton mga programa. Yun yung alam ko lang. imo kadlawan Siguro kung may ada man, feeling niyo hiningaton mga nangangarong bulig, bangin feeling la naton, tagan baga may pinapalabi, siguro bangin busy la iton iba naton ng mga coordinators. Dire nga naugop ako ha. Tinatagan talahirahin na magandang laban. Oo, di ba? Bangin man lahira busy or may ginaasikaso pa kaya napipinding ka muna dyan. Sering ko pa, na akong ginsaring kanina, kung baga emergency, dire kaya maghulat, kailangan niyo. Oo, pagbiling ka mo iba nga po pwede niyo madaraon. So, gadhaamon, adihi pang yun. Diba? bisan And then, ay ako, kahit basta maaabot akong programa, maaabot ito na ako itong radio, na bababati niyo, pwede ako hayo mag-assist. anakon kasing Kahit may mga coordinators kami dito, yung mga bumto, kung di rin naman kamo komportable, ang tino oo, kumbaga bangin na ibitar ka mo, or siyempre, di naman itong maiwasan. Tamang luwat mga coordinator, kung hinula itong baga maruruyag hayara dumaraon, pero nera, ito na dire, wari kita maihimo, diba? Para maihimo tamon mga coordinator kung nadire ka mo hayara. Pero kung hain ka mo na ayon, sige, dito ka mo. Ito na importante is matagan ka mo ito niyo panginahanglan, niyo bulig. Diba? At masakit la dida kung itong pipirang nga coordinator na dida, itong baga nag-iinartihin waray halugar. Diba? Pero kung mamimili kita, por Diyos por Santo, mga ngaro kita yung bulig, kita huwag pinamili kung hinong tao at dadaraon nun. Importante kabuligan kita. Diba? Kasi kailangan natin nangangailangan tayo, diba? bisan kun kabusan ang kahimtang Ngayon, sharing pa, ayaw anay naton pairala aton mga pride.
wara ito mangangadtuan aset nakadanay nakakapugong hitaton kinabuhi nga di kita naorsa. Darahin indanay nga mga pride nga waray naluwat ha lugar. Kanang adlaw Imbes nga asya itong paagi hiton makagarahom nga makagtikang ka hiton imo kinabuhi nga maupay. malipat Dire mo kakarawton dak iton ang chip naman yan, di ba? hinhalawig nga Di ka maaram asya iton anim ginihining yapon han makagarahom nga Lord sana magka ganito ako ganyan. Oo, tinatanagang kaya na signs ito na makagarahom. Sige, mag-umpisa ka dito. Tapos, reject mo ito. Masaring ka, ayaw daw ito. Ang cheap naman, di ako. O, di ba? So, waray selbian, mo pag pinangadi, pag inampuonan makagarahom nga matagang kahanam kinahanglan, kung iton mga mumunting paraan, nga di ka lang maaram, nga iton ngayon nga paraan, way iton hit makagarahom, nga mabuligan ka, ginagamit nga instrumento ito makagarahom, nga mabuligan ka, tapos din ikaw lang ahot na-reject itong nga mga offer, pinaagihin na hino nga tao, nga ginagamit ito at makagarahom. So, paano ka mabubuligan? akon kasing Tapos pag abothin mga kadelikaduhan itong kinabuhi, nakadanay simba ko may inaawat, darang nag-inalang kahing pangarong bulig, waray kadugtong yang kinabuhi, imo hinigugma kinabuhi. Danay naabot itong punto at kinabuhi, nga gin-question pa naton it makagarahom. Kadanay asay pa natong ginsasala. Diba? May ada ito mga sitwasyon nga sugad. Baga gusto niyo mabuligan, tol na naton nga tanan kung ano ta mga pride na ano ito dida. Ito na importante, nanginginahang lang kita nga tinuod. Kasi inawod-awod ka nga ni, karong singon dere kahit ito nanginginahang lang kamatuon tinuod. Di ba? Ngan kadikula personal ha akon pag unaw-inaw. Pag kinabuhi na itong pagrestoryahan, pag kinahanglan ko na talaga di na kaya. Kuha ako hin lifeline. Makuha ako hin tao nga pupwede ha akong makabulig, kiber. Ang importante masolbar ko itong isang problema. ay ngabutan anakon kasing-kasing punuhin pagtuman ang tinuod nga gugma waray katapusan. Alright, 38 minutos na ito nakalabay. Ito ang alas 7. Sir Wins kuno, good morning. Request lahin song aminudo kay Masayo kami didiha uma. Kay Elizabeth Oging. Hi kay Florencia Ramasta Kiranti, good morning. Maria Ethel Navarra, padi good morning. May da ko nababaroan na. May da mo nababaroan. So chismis lang to ate. May da ko nababaroan ng barangay Kalungganayan nga ni barangay Kalungganayan nga ni pag-irestoryahan haranilat luwag na bibiyayaan mga anak mga paborito ng kapitbahay hit kapitan na danay nga ni kagawad pa ungod nga molopyo na dapat makatagamtam di lugod asya nakakatagamtam salit na danay nag-aaraway bato-bato sa langit ang tamaan magbago ka na ngan magkamay-ada hin maluloy o nakasing-kasing labi na ngadto hiton ungod nga nanginginahanglan diri la puro iyo. Ayan, comment yan ni Maria Ethel Navarra di dahiton aton live nasa Eastern Samar Freedom Wall. ay ngabutan anakon kasing-kasing punuhin pagtuman ang tinuod nga gugma waray katapusan. Morning Arlene Maluloy on. Arlene Maluloy on. Ayan, good morning sa iyo. Kay Shirley Amuyan Flores, greet mo naman it akon mga parents. Happy 40th anniversary tata. Tito nga Nana Liklik. Salamat po from Shirley Amuyan Flores. Good morning eda kinapundan ha Intoy Flores Lechon Manok na namdumla ko ang Flores nga apelyido.
Intoy Flores Lechon Manok, nga dahan man na Susan, kang Kuya Intoy, magandang morning po hay yung atanan. Ayun nga gihapon ha R4, kay Ate Emily, magandang morning. Adi da ha R4 po. R4 Mini Mart. Ada di dayton mga magkadero dilayan nga mga wine. Oo, mula sa pinakamahal hanggang sa mamahalin at sa mahal. Yan ang adlaw Kasi dati puro naman pinakamahal nga daha pinakabarato. Hingyap So yan mula sa mamahalin hanggang sa pinakamahal hanggang sa mahal. Sa mahal lang tayo. Balita ay gusto niyo mga wines, red wine, ganun or mga klase for klase. Yan Try nyo lang dito R4 Mini Mart. adlaw Tabok lahat itong simbahan ito na damay along the highway lah kinapundan. Tabok lahat tapat lahat simbahan. Ayan. Tagan kaunta Agaharagra nila ito hera nila rin nila hera Intoy Flores Lechon. Lechon manok. maupay Yan, syempre bangin ng mga nagbibiyahe na daan. Sabi na kung mga sakay ka mo hiton vans or Daptors. Kabu Nangalimot ka mo pagpalindihin na Mr. Donut or Dunkin Donut. Dida ha cruising canteen mayada Mrs. Donut. Anakon kasi Pwede ka mo mag bit-bit dida pagtuma para ngadto hiton iyo pasalubong hiti yung mga hinigugma kinabuhi. Waray Labis na iton vans, Daptors, da iton dida hagara nila. Iton era pick-up station. So madali lang makaabot nga daha cruising canteen para pagbitbit iton Mrs. Donut. Good morning kay Ate Edita Kiminales Rihes. Thank you. Anang adlaw imo kadlawan Thank you sa pag-follow. Hingyap namon ikaw magmalipayon Tagan kaunta hinhalawi Ongod iton Kuya Wen sa adin iyo barubatan on pa nga coordinator or wason ang brutal naman. Ang adlaw imo kadlaw Ay di naman siguro. Ang hingyap Bangin natataon la ka mo butlaw-butlawan na iya. Ayun syempre hinhalawi kailangan medyo nasa timing at magaan na. At nga mga boses nga magaan lang. At nga magaan sa loob, magaan dalhin. Oo. Kaya syempre pag maaraw kita hinbulig or mapakiana, kailangan hello sir, mapay nga morning. Bangin liwat madaraong ka. Kuan, pulano. Pwede mo buligan. Bisan din o naman siguro. Kaya susugaron ito tapos ikay niya ka nga binubutlaw ito. Yan ang adlaw imo Ako nga nito, singan ni ito. Ang Binubutlaw ako, gimpapanulasan ang tasin nga ng nemo. Wens ka daw? Pwede makinimbuligan. hingapig nga kinabuhi Hindi na matutuhay. Upay nga Pero syempre, dahil andyan tayo, relax pa rin. Okay, sir, ano ito? Ano ito, sir? Kung kaya ba naman, bakit hindi? namon ikaw magmalipay Kuya, pag-greet ngayon sa kapatid ko sa Barangay Tagpuro, happy birthday, sis Annabel Lacaba. Wishing you more birthdays to come and good health. Salamat, Kuya. From Arlene Maluluyon. Bisan kung kabusan ang kahimpang among laging hahatan kundi ay nabutang anakon kasing-kasing punuhin pagtuman ang tinud nga gugma waray katapusan
Ayan, adin na nawadanhin bisikleta. Oo, kinawat ko nung kakulop na kadahan atubanghan munisipyo. Namun lagi nahatag Buti ay nabutang Anakon kasing-kasing Punuhin pagtuman Kuya Wens, paki-shout out please an akon bisikleta kinawat kakulop nakaparada hagawasan munisipyo ha Salcedo. Bangan igbaligya dire unta paliton kay kinawat iton blue and color. Salamat damo sa pagbasa. Ayan. Ang man la hinorama. Alright mga Hiporlosanon. Sayaw anay. Anhi Porlosanon, makiaangayon, tama abi-abihon, nan mapinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong hiyong. Anhi Porlosanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay Anhi Porlosanon, kalipayan ayon. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinhihay Porlos, waray kabarakan, nandiri aralman, kay bungto nga mahinyang, namuan maghusay, nga kababayinan, kabungtuhan ni Porlos, imuhing ikikitan. Anhi Porlosanon, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, pagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyong hiyong. Halasigis ang kay sayaw na, an impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Sayaw diri pag-alam, basta tagahi Porlos diri na undang, sige, bisan mamagahan, sayaw pa rin. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta Alright, 50 minutos na ito nakalabay ito na alas 7. Waray na kita oras, ano? Panawagan, seryoso po. Seryoso mga yan niya panawagan. Gas ko joke-joke la. iaangayon. Oo, didit aton messenger. Nabasa ko na yan. Ayan ha. Inin kun hinuman itong nakakita or
yes, inuusa di dati yung mga barangay ba dire gad inhingangad to adah burunggan diretso kun kakulop line o bangin man la taga din hila ini habong tula hiton Salcido nga nakadara hini nga bisikleta kinawat kakulop hankulop nga nakapada hagawasan munisipyo habong tuhan Salcido. Kaya ni Porlosano Bangin igbaligya dire unta paliton kay kinawat iton color blue and color kan ginamit man la palihog iguli na la didto kun diin niyo kinuha. Salamat damo. Salamat nga damo. paniguro ayaw pag Okay, sabay naghapon ito na panawagan nga dahil aton mga kabugtuan din habong to iton Salcido or kung diin man paghagaraning ang mga bunto. dinhi Kay siyempre may damay ito niyo uusahon nga iyo mga kapitbahay hit mga barangay nga dati waray bisikleta tapos kakulop or kagabi inuli may dara nga bisikleta na. Oo, ipahibaro niyo kan Ma'am Vivina Lanuevo. Didi habong to iton Salcido kay iya adto bisikleta. ni Porlosano pirmi magtawata Kung otro may panawagan kita nga dahiton mga kabaranggayan nga nasasakupan itong bungto itong Salcido ni mali or didi mga paghagrani nga mga bungto kung may ada ka mo mga kapitbahay dati yung mga kabarangay nga dati waray naman bisikleta pero kagab-ila nga niya na nga aga nakita niyo nga may bisikleta ating panis nagpunta ang color hini inim blue daw ang color. Oo, itong tag-iya iton Vivina Lanuevo didi habong to iton Salcido palihog ipahibaro niyo ha iya or i-type and search na lang niyo iton iya Facebook account Vivina Victory Enja Victory Enja VIVI ha iton iya Vivina Lanuevo tagahi Porlos na inin guro ayaw pag alam PM na lang niyo nga may niyo kinita didihit amon kapitbahay sugad hini ini nga kulor ng bisikleta kadian nala panginanoa para kumada mag-upod hin pulis si Ma'am Vivina Lanuevo. Okay, kinawat ini didaha tubangan han munisipyo pagod. Pero kung baga hinuramla or ginamit la ang pandagmitan palihog ibalik na lang nga diha iya or ngadto mismo atubangan hiton munisipyo kun di niyo kinuha. Okay? palasigis Palihog na lamang po. ating panis Pag bulig-bulig na lang kita, maging vigilante na lang kita, ito naton mga kabaranggayan, ni Porlos didat aton mga paghagrani, pag inaw-inaw kita, ito na aton mga nasasakupan. aatrasan Hini naman lang nga paagi mga kasangkayan, makabulig kita iton mga tao nga baga nasusugad hini. lasigisan kay sayaw na ating panis naghuhulat na mahusay hiya batang punta tagahi Porlos nga daraga paniguro ayaw pag alam kay diri ka mo aatrasan basta sayaw diri ka undang bisan maagahan paniguro ayaw pag alam kay diri ka mo aatrasan basta sayaw diri ka undang bisan maagahan sige sayaw ayaw pag alam bisan maagahan Hiana dako ang problema kay ginbayaan hanuyag niya Hiana dako gud ang problema Buhay na mga kasangkayan, darawa rin naman gud kita oras ha. ay may sulod na Sugaron talaan ni pagkarampang hini nga programa, iyo programahan nga tanan tindugan pamuhay-puhay istihanon. Hiana kay tinapaghiya bago pala nani Ang aran akong kaupo di ha technical side isang kay Jumac. Anay yung tanan ng mga mamarati at padayong nakatutok haton Facebook Live. Maraming thank you hiton always niyo nga pagtutok haton every morning no. aging sulit Maraming salamat po. Paki-share na lamang po yung video nga aton mga igkasiwaray nun.
Orog labis na itong mga abroad naton nga mga kasangkayan nga nahihidlaw na nga diha Eastern Samar. Medyo mahibaro man lahira nga mayada kita programa pero may kadaaga nga mag-greet nira at ira mga hinigong makinabuhi diha Eastern Samar. Bisang kon harayo hira pinaagi ito na at programa baga maharani man la itong era pag-abat ha era mga kasing-kasing nga dot era mga hinigong makinabuhi. Og sa kita lumugas mga kasangkayan, tugutan ako niyo magbilin hininga akong puplunganon. An pagpasaylo indere makaralo, kun nimo kasing-kasing en sincero, kay nimo dughan, templohan Ginoo, angay paghirutan ng tao. Damong salamat. And then iyo mabinuligon nga sangkay wins Pelicano Abreu. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Ako ang tao nga mabinuligo kung sariwat ako nga makisasangkayo. Basta maupay lang pagdaraha ako. Sakay ko bisan lang ang plaso pobrehado. Bisan diin akong hirapa pa siya lang. Mga sakay ko bisan lang ang pobrehado. Importante ito hiraha ako. Sakit bisan diin hiraha